Ayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi, king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus ne iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. Santo Tomas de Aquino, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David. Birthday Thanksgiving da di Father Pedro Valencia, Mary Lee Manalang. Healing, Lucrecia, Ashley Kurt, Manuel Serrano, Carmelo and Norma Pajardo, Janet Serrano, Bel Trinidad, Lina Bonus, at Mario Supan. Wedding anniversary Thanksgiving da di Angeline and Jun Tagines. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Gabriel Luis Lacson. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Monsignor Felicito, Ezekiel, Naiver, Alger, Ernesto, Herminio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Junjun, Erica, Rosa, Mariano, Susana, Julieta, Sergio, Francisco, Jenaline 40 days, Monsignor Francisco Librado at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. O sacred heart, O love divine, dear, keep us near to thee, and make our love so like to thine, that we may holy be. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a abak kekayu ngan pu. Mayap a abak pu, Among. Gaganakan tayu pu ngening metung a pari at doktor, sikat a doktor ning Santa Iglesia, i Santo Tomas de Aquino. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa ngeni, pagsisyan at pagkalungkutan, anumang kasalanan a agawa tamu, manyad ta pang tawad at pakalulu king Ginu. Ikang memili kang Santo Tomas, ban mitaguyud king edukasyun Katoliko, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang mituru kang Santo Tomas king ulaga ning pamanalangin, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang minie inspirasyun karing dakal a librung sinulat nang Santo Tomas, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa ming bantug i Santo Tomas de Aquino, pauli ning kayang sigasig para king kabanalan at king pamagaral na king sagradang doktrina. Atalastas mi naman sana ing turu na at atukyan ing alimbawa ning kayang bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Sisibut na la kanita ring bulung, ding tulud at ding sampaga da ring tanaman, at panaun na ning pamikigera da ring ari. Tinubud neng David i Joab at ding opisyal na ampon ding sablang sundalus ning Israel. At simbut na la ring Amonita, at kipkuban de ing Raba. E ya meko king Jerusalem i David. Minsan agap-panapun, metudtud ya i David ban magpainawa. Kagising na, miglakad-lakad ya king babo ning palasyu. Karin ne ikit ing malagung babaing mandilu king bale na. Pengutang na nung ninu ing babaing ita. Sinabi ra king iya i Batseba, ing anak nang Eliam at asawa nang Uria at a Hiteo. Mitubud yang tawa na, bareng dakitan i Batseba, a kayari-yari na pang kanitang miglinis king katawan na. Agpang king adwa na ning kautusan tungkul king pamagregla. Siping na neng David, at kaybat na nita, minuli ne i Batseba. Inya mebuktut ya i Batseba, at pepabalu na iti kang David. Kanita peparala yang amanu i David kang Joab, at ngana, "Joab, idala me kaku i Uria a Hiteo." Inya tinubud neng Joab i Uria kang David. Karas nang Uria, kitang nang David ing kabilyan nang Joab at ding sundalus a makilaban. Kaybat nganang David, "Muli na ka, ban makapagpainawa ka." Meko ya i Uria, at peparala nang David ing pasalubung na para king pibale-bale nang Uria. Dapot e ya minuli bale i Uria. Metudtud yang kayabe ra ring guardia ning ari at king pasbul dalan ning palasyu. Abalita nang David king e ya minuli bale i Uria, inya kitang na, "Maluat ka mu ring ala king pamilya mu, obat e ka minuli keta kekayu?" Kinumbiran neng David makiapun i Uria at pepalasing ne. Dapot e ya pa murin minuli i Uria king bale na. Kinua ne ing ulas na at metudtud yang kayabe ring guardia ning palasyu. Kabukasan, sinulat ya i David kang Joab at peparala ne kang Uria. Ngana ning sulat, "I Uria ya ing sabak mu king pekamabaksik a labanan. Kaybat lakwan me, at paburen meng apate ra deng kalaban. Inyang lulusuban da ne ing siudad da ring kalaban, inutusan neng Joab i Uria, ban ya ing makiarap karing kalaban a mas masikan kesa karela. Lilual la ring memalen ning kalaban a siudad, ban labanan da la ring sundalus a panimunan nang Joab. Mete la ring mapilan karing opisyal nang David. Metung ya karing mete i Urias a Hiteo." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uling ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Balu ko ring kakung pamanyalansang, at ding kakung kasalanan parati lang atyu king kanakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang marawak king arapan mu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Matulid ing aku atulan mu ku. Makatuliran ing aku parusan mu ku. Marawak na ku manibat pa inyang mibait ku. Manibat inyang pengaglira ku, makasalanan na ku. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Katmuan mu ku king tula at saya, bista man pepasakitan mu ku at pepalasan, makanyan man tumula kung pasibayu. Kalingwan mu lang kakung kasalanan, at buran sabla kung kasalanan. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pasalamat ko king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, at ing kabilugan ning keyang mensahe, manatili ya sa kekayu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ngana pang Jesus, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king kayang asikan. Kabang daraptan na aldo-aldo ing sadya nang gagawan, sibut at lumabung ing bini. E na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ing bulung, kaybat ing buku, at kaybat ing pamaglaman ning bunga. Potang ing bunga matua na, palutan na agad ning menanaman, uling miras ne ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian na ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus. Nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tayang ailarawan? Kawangis ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini, a kinua na ning metung a tau at tenam na king gabun. Dapot kabud mitanam ya iti at tinubu, maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikakasanga yang mangaragul. Uli nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis da reti, agpang king abut dang aintindian. E ya menaral karela, a e mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe, nune mu ing kayang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan ding talimhaga. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Maganda pong pagnilayan muli ang unang pagbasa, ang insidente nung the great King David, no, was tempted, no? At siya'y nagkasala ng malaking kasalanan, no? At ito nga po sa ating unang pagbasa ay nung nagalaw niya ang hindi niya asawa at asawa ng kanyang sundalo na si Uriah. No, at hindi lang nag-commit ng adultery si David, kundi kasama na yung murder kasi Parang inabuso niya yung kanyang kapangyarihan dahil siya ang hari. Sinigurado niya na mamatay si Uriah, ang asawa nitong ginalaw niyang babae ni Bathsheba, sa isang labanan. Eh, inutusan ng commanding general niya na ilagay sa front line si Uriah, ang asawa ng ginalaw niyang babae, no? Para siguradong tigok, patay, at hindi na malalaman nitong mister ang naging relasyon ni David sa kanyang asawa, no? At siguro para sila na, no? Kaya ito po isang, kung tutukan natin, isang malaking iskandalo sa buhay ni David at sa Israel. At ito po mga ganyang bagay, eh, kung minsan, eh, nakakalungkot kasi hanggang ngayon nangyayari pa yan, eh. Yung mga tinitingala, kinikilala, na bigla na lang, eh, kung minsan makakarinig tayo ng mga skandalo, ng mga istorya, at ito po'y makikita natin na gaano man tayo kapangyarihan, o gaano man tayo kapopular, ano, gaano man ang isang tao ay makikita natin parang very dignified, pero siguro sa ganang sarili, sa loob, ang bawat isa ay mayroon pa ring kahinaan at karupukan, no? At ito nga po, si Haring David, napakadakila, no? Napakamakapangyarihan, at sasabihin natin, napakabuting hari. Tapos nagawa niya itong bagay na ito, no? Kung minsan matatanong lang natin, bakit hinahayaan ng Diyos na mangyari pa yung ganyan? Ano, di ba dapat, eh, dapat wala na sanang nagkakasala? Sana'y wala nang nagkakamali. Pero hindi. Realidad po sa atin na tayong lahat, kahit sino man sa atin, kahit kami pong mga pari, tayong lahat ay nagkakasala at nagkakamali. At siguro po ang sa mga karanasan lang natin, ang ganyang pagkakamali o pagkakasala, ang nagiging bunga ay yung ito, wala tayong maipagmamalaki, walang maipagyayabang, ika nga po. They are humbling experiences. No, yung mga ating pagkakamali ay ibababa tayo sa ating mga trono para manatili sa atin ang kababaan ng loob. No? At pera pa doon, pag mababa ang loob mo, eh para bang mas maunawaan mo yung iba. Hindi yung parang self-righteous nga, no? No, yung ako lang ang mabuti, ako lang ang magaling, ako lang ang matalino, ako lang ang makapangyarihan. Pero pag we share the same experience of committing sins, no? Mistakes, no? Eh, mas magiging maunawa natin yung mga kapatid natin, kapwa natin na nagkakasala at nagkakamali rin. At ang panghuli po, sa ito nga, sa pagkakasala ni David at pagkakasala rin natin, the more na makikita natin ang kadakilaan ng pagmamahal ng Diyos. Dito po sa malaking kasalanan ni David, dapat sana'y pinarusahan siya ng Diyos. Pero sa mga darating pong mga araw, titignan niyo kung anong gagawin ni David at ng Panginoon sa kanya. Pero dito po, makikita natin how great is the love of God. No? At sa atin din po, sa ating karanasan, yan din makikita natin. No? The more na we sin, the more na nakikita natin, napakabuti, napakabait, at napakamapagmahal ng Diyos sa atin. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na lahat ay nagkakamali at nagkakasala. Pero ganun pa man, the more na dito natin nakikita at nararanasan ang malaking pagmamahal ng Diyos sa atin. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami." Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king Sagradung Pusu nang Jesus, sentru ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin ta king Ginu. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para karing sablang pamilya, ing balang galame, atalastas da sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamikaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Para kekatang ngan makatipun keti king lugud kang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala, ipanalangin ta king Ginu. Puso ng Jesus, pakaluluan mo kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ing pusu nang Jesus a kekang Anak. Dapot pigdala na keng kapatawaran at grasya. Sapan mu keng patutu king lugud mi kaya, at maglarin karing kekeng kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan ning Sagradung Pusu nang Jesus, a Anak mu at Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi la reting banal a misteryo, aslagan na ke sana ning kekang Espiritu king sala ning kasalpantayanan. Meging bantug i Santo Tomas king pamipabalu na king kekang ligaya. Busan mung makapidaun keng ain a kipmuan king beluan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing ligaya ring santu, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi ing sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dirian mu keng atularan mi. King pamakisamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan da ring talapatutu, agyagan da ke sanang sumulung king tagumpe. Ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagmaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Lalung-lalu ing talasuyu mung Among Felicito, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan. Kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Naus da ka Kayabe ku king bie mu kapilan man, on aku. Sablang takut mule ku, O Ginu, nukaman atyu ka ban kairan ku. O Ginu ku, balu kung atyu ka king siping ku, mamantabe at maningat king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, yaus da ka king lagyu mu, aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, on aku. Siklaud tamu pu. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panlokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabuatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang sa paglilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi niyang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo lahat. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin. Isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa, ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king turu nang Santo Tomas, miririnan keng sikanan, kapamilatan ning pamangan a babie-bie, ipagkalub mu sa ing grasya ning parati ming pamipasalamat keka, karing sablang kalam a pigkalub mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.